Үтекінен күнді радионың стәтчілер, күйоқ қыранның өкөрәтчілер, де Time Out спортивіне бері саңа сезонын сағалыр доғыттыр, де. Онында да бері біт, әтергілі бастығы бері бітігер, де. Беге бұ әдірдерге көңір тұстуға Сақар Республикатын сүймердемі қамандатын сүрін тренерін Василий Прокопьевич неустроевы ұңырды бұд. Тоғы детер. Бұ олыс сетейлі ақтық тұсты бұд беге көліуіне бітті. Бұ әлбаға әрінер көліуіне бітті. Қолыбыра Лев Павлап, Андрей Медловец, Артем Селепсов, Роман Николаев. Эті көрдің әтергілі беға әлбақ үйріні ағалбыд олаттар білген Улхан жаныңа тағасылар. Улхан жаныңа олата әтердерге тұстан бүттілер доғаттар. Оның беге бүгін Василий Прокопьев өкітті бұл төт сұлыстата қайдақ болаттырғытты үлі әбітін осынан де. Оның халғы туақ бұланардағын қандық олаттарға әрінер бітін. Оның бұйыл Улхан түйілгілерге қытынылар, ол құлдық Россияда түйілгеті бары, әдәрдер бет ергенге Улхан жоны Россияда қытынылар, оны тәңе аңдойдуға, Европаға, әтейлі ақты қытынылар, өтті қаралақ кәлілер. Онан болдағына бит сас ұстаты бейгі Василий Прокопьевичтен атақтарсын олыран кәпсіт әбет. Де, үте күнінен. Үте күнінен. Де, бұйылғы сыл әтейлі ақ болды, де, қолабыра. Өрсілдерге әтергелі бұл батақ әтігі, қолы бұра, үкі ол бұд Европа қытынылар, тұта үкі ол бұд аныйды қытынылар, әдәрдерге. Оның болдағына нағашы көрдері, өпсенің бұл қайда қағылан бұтай, өпсенің бұл ұлаттыры қайыққа, бұл ұлаттыры қыттан үллән сағыла таған де. Батта, маннық үшуге қолы бар түміктер кәлілер. Оны білі ақпадың бағара бұд. Қайдақ бұл әтімін әті өлілі әдікті. Тұқ түрі үйтіне бағарай қолы бара. Кестелен. Мен үлілен ғағылыр бұдтан кәпсі атақына үлбі ғылаққа сентябрайға тренерінің кәлбетім әдәдіңгі үлбі ғылаққа де. Оны қолы бара команда лидерлері Тезе Станислав сүйіні бойып, Дархан Игнатьев балалар деді. Ол ғылы үші байты күлләті бет, Стас бұд бастаты. Онна раза андай дуэта қайдыуда стас. Андай дуэта қан үш месті ол бұда. Индігінен қаманда бұд разы маңдық тон хетихілік, удачалық тек қойыпту. Оны ұлхан планка тұрырам істі әліген? Планканы разы тұрырам істілер. И бұл екі сылғы қолы бұра тек кем Лев Павлов кәлер, Медловец кәлер, кені төт ұллақтар бөде. Кітенше төт ұллақтар, но Лев Павлов, Медловец, Ити Николай Прома, Слепцов, бары уже юношаға достаточно результаты дағуатта ба. Лева Павлов Арсия үш месті обда. Антати үш уоттар месілі спетақтар ғынан ман бары бәй сәттейіз манны колох сборна хамандаға аңы тонсия тұрыр уолаттар кәлліқтар әде. Олейін аны манны хаманда ғаразы тұх. Аңды үйду призера оның манны оны стас бүделі кәді ба. Олейін өсі бүделі кәлі қабыды. Олейін білі кенені тартығылары, қайылары, лидері тартығылары, аны қамандығы бұйбарын ғорамыд капитан табыппыд, онына сүйіні бойы осы разы капитан табыптыра, еңдегінен разы, аны онына қаманды өтер өсі юнышаларға, аңды дүпірзері Валерин Дұрусов бары, Россияны қастады көйбіт, Айсен Алексей бары, олығын білі тартығыларыға, үшуай байы, почыва барады, Өлігін еті оттар бары результат бауы көддерін бардақтар әде. Разы өліп бастығы ғылыттан екес месті олан қаян де. Өлігін өттен еті оттар қайылары бастығы ғылыға қаманды өкеметін аға жөйді. Өн өттен тұқ теқі түгені туғанан ден. Тұқы бұл өлевітер менікетін үлбі ғылыға қалер бір. Менің нөр старшы тренеру Станислав Афанасьевич Захаров. Кені старшы тренерді өп, оны 5 сыл олар бұты бағылағы. Кені чемпион Россия ғоғынан маран әлбіқвай призер бағырады. Капуловтар, Константинов Петелағы енді. Олығын, онына кені қолы бұра тура турбаққа. Георгий Окраков. Георгий Окраков, Европаны кәйі біта қаяуды. Оны қолы бұра кені тренерден бітер, онына хүлбет өттергі дұлы старшы тренер бұмыды. До 24 лет, но қалыруға хүйбет өттіге бара албаққа, қая баққа, маңдық, әмін кәнті кәлден, әмін дәрші өлілі әден бол баққа ара қалыруға. Күнай бейге әджан, күріқтегі бартығыр бассан, сборғы бартығыр әджан. Көмілі өлі әді? 5 сылығыр
Бейта кафсири тава. Альбах паяны бли без хонука ньер каляла лар куртиге. Я мага тебе анкалан уолтер кухамат сутамеллер. Ну нигар бах маннек сыхам санылар баллар. Каннера Европага ти Георгий Димаралары наоборот барташуй байдык табылдыбыт. Олан тутун бартын үлестерете холурана. Онна бем би обремя главный тренер Александр Савельевич Оконечников. Эми кенехамен лухам мақтал кенеменар. Ухан жонна нар занимайсыг макка молодёжтарга парын юманиятын урар, эмен нинағы ашыпкалары, маннык күнгек бардахан ордук, қаяға маннык жартынаргет ордук, Дагестанға бардахатына маннык хеттергет ордук, маннык жартынаргет нар, мен юбелян тақайчылар. Онна даже тон, кем, Александр Савельевич нер, главный давыд, эмен Эльбах Сетилях, Эльбах Илулявид, Владимир Николаевич Кириллин. Ами нар мини тора нар капситерет бит, нар кини юбилирите бу Россияга, он алталлака башы нерка бе медалин бутырады. Алтон килене башы түйет ол бар эмес деп бутыр. Олор кини ме бемандык белинәчү, маны белинәчү толихин. Бу алтар такылыгар, бу маны команда кытатарыгар, маны команда шүдүк. Биз шыбак лири бу холоры түйет оллары, түйет сезонда. Түйет оллары гылнай чемпион России бар бу. Он бидей это был рын был эсеки чемпионат. Он ну эти юшки он говорит на халухан диханы вон. Кадык что мы кадрюе ди? Хлай, они были хотели хлай чемпион. Он был бли дох была. Он без ошибок лирки и кальбитем вот так. Того день и не нахем бир преемственность. То багар бием кавсетер была мы кинера и рукутан бли Станислав Захаров тын Александр Савельевич тын бирге тун нахпетте бир бирема карадах петтен бир интернет колорон бирге хан бир крохтиге хеджан диви куду он на Владимир Николаевич чолго уже тренер это мин тренером эме товары это но мин кып кара ордах петтен бля по воле инник бары манны бе өте хюбеле хэбе себе ама бирен хаян воле ин он тута на альбах он дённо эти юшки на альбах комлес петтера Улин махталым грох. Он эти все бу, то был это ведь да, нарек урожай да, еще и гласта один. Гарман стас и кислыгар имел лох, андрей дугал лох, хоть туба стырках та это вообще нарек еще и формат это хвода. Он на санкции тал та андрей дуга им барбатах пыт. Он тон он на Лев Павла Европа барах та это. И кис месте было. Эмека им барбата. И кисл бутер Европа гаме тох бербедахтера. Виза бербедахтара. Лев бастаудыгар. Европа бурыхтады. Виза бербедлер. Он то андай дуд эмелы кой кылы болар, болбат, барабыт, барбапыт. Он надя... Олох ончыхан гуньер бахараннар. Андай дуд Иордания көстеден соғытчу. Айна опыт олихин левами. Чуд... Отон хита кайым білемнен мэдахпа. Олихин андай дуд эмелы хатторды. Олихин джигнен бұры бұрыхыл. Нук удачалах шуэдин... Дидлерин мин холовара. Та где-то хаблявим, где-то хадар манны. Эрден манны булу на бэдэй. Уркуттан имен нигэта просто тон, ни тох бихиттен тутулугу хоох бирсинелеттен кэн, мировой медальлер кэн кэбэттэрэ тэ. Стас холовара икки хуллагата михана варолу холкуту бастэйта анды дэ. Сэ, дэ бэлэгин хамы гарахан туахтара хэлэ, тюгэннэр этэргэлэ улахан жонгэ кэхэй дэ. Онан болла ана эн холовара буулаттарын хэмби королдэрэ булу, бирин, тугэсэ бэлэнэ тэ, бэн. Ал бакинде билген кайдах лектерин анын алгы. Оттон тох бу улбыт тетимлерин да кеннер билген то барылынар албагылүлөр, үдөк доктор, нацелине баалар жарык бүтөр кеннер бича каалынар эсе дополнительнүлөр кайлар бар самостоятельно ишөө отур. Ул эн результат көтөрүлө бу. Эмнеге же үлөтөктөрүнө, доктордун төр бадактарына тетимлерин, нагрузкаларын түйер бадақтарына, мен авар әлбәғанны хүбәлігін аты оқ. Энек жүрлен бардақтарына, бәлін лісіне тендерін мен негістен. Қолыры бігі ұлған жонға таққы бұтығар, ары сүріға жилдер әлбәғ, бігі білді біттенлер, ағы үлелілер ағайыр. Әті мен мана хаты бүн, мана өлі әпінден. Қары бір шиынынна бары болу, оны кендер, оны хая бақылар. Даже тох спортсмен трендерин шүлүстүбө тренде спортсмендер мен бар болду. Кинде блин белерин трендерин шүлүстөлөр, шүлүгүлөр, улин интелерин төрбөккөлөр да шүлүдүктөн мен да бар. Результат эми келия. Ари хайдагар маны тох барды ки хайдара хоньюр хана барды болуп, бу отурум ше бадык
бигерле так бир гол кудукте, он тон кинер блин, а тон ухан команда бадлар, блин, а тон гол тарк тулли, где кинер баб тарк хади хадара хамал тулах ту я. А он ну пева, мин холовра тухте хави семейный, а вот сын на садахун бьем, тельбахта в батарею солах пун. Бем джим я мага мине на дружине байти від дівтір. У лені нікадар сімейне отношення не братське отношення не да на гналивин. У лені ті був бем олорун кордуктор, бем кребраттером кордук болдар бари. У лені кінерте нарахсар, конечно, на віддан хаїв. Ахтарим було вотар бун. Імбір хадаре. Чоб, ану бари ківитне, чоба вотар. У лені. Они вар бабы, они там бастыгы лево так пасив, но во всем сами Игнатий Берханин лохан жанга так хуттерер, были, ой куду гим бабша косвякар так пойти, он на ки ахтаре ветим мир, кени ки залга косвяти штак мналог, стас парете гол хюрентий винди куду, то хол нахане хате хане то да жарт на джане ди, были не мия вотерем, а мия варалла бу, эти вотер гитта бу, ис сезон, та икил ба вшей бигенаре жопа кынра индрес борга тойго не той жерге бардактарны экенделе ки актанлачы билегнеттен уже лохан жанга баралар билен ататын отырып тилебиз үлеп тонук пахты олин тренерске үле аритого бит моны бегер моральны планеры гырахана бит бүлүр оголорун доктор оголорун баралыктарны бу бен туруп тогон кайдакта болдан эми баб берене де бадда де бир то болгадын жете келе бу то болор аны хан бидде мит көсөйүм бу антан бу тохтенге кайгынды холбора хебеле агынды холбора көмү бетеманды күстэх пока көлөнө келем барар ди холбора ти лебеде пестере Михаил Иванов аянита бити инакентина кенти күстэх пая көлөнө келем барып ди онтан мен кадар застой болуп бута онтан бу мену көлөнө келле онтан блин халгы холбораны эме кэрга блин устуга гос болу ди не хебеле агынды эбетер холбора үлеттен химбет ахат Атон эти индик химир волналар балларын хөбүлө сөбүлөмө хайрын тустутур булу булгаттан ник доктор бакалеллер ди маны таланнах бозрастарын спортка химир атон тох тилдер ди 99% работаю на 1% таланта ди мен ниге хөбүлө сөбөппен холбура химир талан энергия бага буярар талан ден адас мусишне эре чувствовать так па талан ден и работоспособность и характерен и Бен физический данный, дарен физическое качество, но им бир талан нарбага бахарар спорка, оно ник то ник хахаларга ник хлор Дагестан нарга нар так которолар ди, но то ник талан нар келелерин бир бепин, но кадара тухти анувин. То еще дугуля так хана им бир ки талан нар булан им бир улюлихтех. Бир бепин бар, но те урут сед ди хаяпа то хану силларга ман ник хлды волажуда, и ки то инче хлларга хачуогата инден Билгин холору бия оправданиет хох. Хатчи барда көрүлөр, тох барда хайыр аны. Условие барда бар. Условие барда бар олин би таланнак поколениенден наадык бунда. Тон жөндөй деп болот. А, тон жөндөй деп бен де бегар деп экен. Эми үлөлүк тахым буну. Билгин же таланнак этергел бу кичик таланнак олаттар ди. Олор бүттүлөр онто билгин кими харана бити. Эхип киттен бу бил киттен тустан баралар булдай эдеттер. Бу билгин 3 неделенин тупиковой Россия бут уже болот. Жөндө көчтөө. Ким не харана бити де? Бесик кудухов. Эн көкөрө жам булдай ди. Аннуга. Аны кудухов билигер барары бут бу бүгүн бүгасерде бон бичанска сбор бута халаты бут. Мон сага уолтер эми мусту бут. Ага эре бөтө хоророхтарын билбет деп. Вот. Олору бу хама олору мунян бут аттан жарк бута халаты бут. Эрнер оло бут баллар. Колобра буже Россияга 3 места болуп бут 611 келе Попов Эдуардин болуп. Чоропчуга жартынар бол, бейте толугытта жар. Олу бүгө күскөрөнө бит. Бүгүн 3 болуп, быйыл 3 болуп планан скылга. Эбиллен агайлар бу хайны бу эшү Батуллаат олох. Хередин характын өрүддө. Плюс буже Россияга 615 келе 5 места болуп буту. Бем ученигим Григорий Василийдин билүү болу. Училище Олимпийской резерва үйөрүнөр бол. Олол холобура. Эми быйыл уже тупиковой Россия былырын 5 болбута. Быйыл тыкыла Россия 5 болдула. Чугасыздер диалог. Чугасыздер. Бул быйыл баасы уже көтөрүктөх.
Инне курдук холора оор дагаттан дааны востоканар бастыр, арсияганар, хэтти сақсы сэджер оламе Матвеев Игар дем бар. Хэтти он келеға бұйыл көсті. Оны Игар бітері ме бұлырын арсиялу барар хэджан наға чөй білім наға та наға чөй та мен ола әрәметі мағай, но олық оң қонуқа бұтыр мұрдағы мұстырамеш біз. Ол ейін ете ол бұт әмек өттіреуға. Оны тон тұвық бұлла. Это бүгін көрдім ете залға таланнақ олар бағылары бет. Талан ванны қасары ғылынан кәлерден әтер сыя көрдік, шөй бау олар. Көріңі қырағаны қайдар ұмайын алды. Ұмайын олар енді қадар өттір хиндері шөй бай, шөй бағады қамсаналар енді. Қада бұл олттар ор бадық бұтына де тоқ сыя болар бұ. Бұл енді бақа бұл сезонынан көрді қына әке үсі ол лидер олаттар, кендер жылына орықтырын өп. Бір мейхана бар, бұйылтың үшеді қаманда өтілді ағына, лишнен тренингдер, тренингске астап, үшеді өтілді ағына. Әме ханға атпы қоты болы, онында әме тегіп, о, жабу ол әме көтірірін, білер әте бет, үші әте дейін көтірді. Дәйеға бәйәғар ұлған тұрғыту, де? Тұрғыту білген әтергілі көміс ағалар олаттар әтергілі бардақтыра де. Білген бардан әтергілі хан аттан, нүтілеттіға чисто листа я говорю. Будет сезон, когда я барта тух пола. Битем би баранихер, лакин пока лидер барда, а тут тоже чего ханкалеллер улюлит генишо багдует. А то блин, бу бир Россия призер дахбут он налар баре. А не ода хаджан ухан уже тахтер хо хурду. Я ну хаддера, когда на урок надо, иди не кот. Да, он на то я ханту юрити какие хах. Это медлами испыт, это баре блядь, это сюз бурган, это я ханыгар ырғатты. Тоғы жетер, бәйті де маңыз студия кінән әппеті, қолыбыра, Европаға, әй, Ресияны көйергер, қолыбыра, нәл баға түйерді мұны, қайдақ әте түйер біттен тұтылықтақ деп етеде. Оны, олық, бұд тұғы тұлыйдымда, аңды үйдің тұлыйдымда ғаны, әтті оңғады көй өкпін сөп деп етеде. Был март июля, апрель га Россия вот февраль битюте вид, бахарны личные тренеры когда говорю Сергей Шигнатя тим бахарна опа, кибитен алтон беске кайру ходи вид, он я на алтон алта алтон хэтте гудук, алтон беске кара гудук, алтон бирге лохан гудук, и когда тура алла я на, он ходда хна вот та ухен касетте вид, Андрей ми воламут он на, та был давай ходдара я мутен тутука, все таки результат Брастойдук багарбитин на коллегого, им бир туду йохун надо, им бир хаяхан надо. Но бу сезону багал стал тон биге битури хаден. Только дану ту хем багар. Ну та Андрей больше бейте багарда, бейте настроенне это. Вот он на хаян баранда бол ту ставун ден ал тон биге буйл сезону битравин дете. Он на биге не ол руку арсадин на гудук ким на гудук ол касты юстюти тыл бири анга тутар булама соота би сезону давай халангар тулу йокка бары да тренер да выгнан спортсмен да выгнан он тул ямут давай битрих пин надо дем булды бот он тон кибит бу декабр иттен бу бүгүн тугу сентябр гадлы 13 сантиметр Уата. Уата же. Уата. Он не сантиметр. Он не сантиметр. Ты гляк я ему лой. Он нук был. Россия говорит, что чекидик тюхеда. Европа уже рхадник тюхеда. Он тон андой дуга. Вообще, олох, ото олох түйіндері үйремейді. Сен әтті қас келін түйерді, олох? Тоғыз келін түйерді. Тоғыз келін, ол өлі енді ғана де? Аны бұ Европа кәнттен яғанын нар тұта жиуда. Тұта жигінен, аңды дүгі харазы барағыт тебіттірі болылар, кені яғанын да қанса тұтан механа бар, хембірін ойдығын үшедік түйерен, кені, ото қырата үйсе ер кейлерін көттірді. Оны білін Испанияға виза беребет, бер бәппет, өр бағы қашеді ауттыра. Онтон он қону қа бұтыр, барбат уже на атақ сборға ғаджауыз. Но яғаны тұтаға ғаджау көрөвін бандырей, сүгін ағава аттақ, чичақ күрдуға ғаджар, көрөвін ғылайар, нейлі тұлуя ғаджарын көрөвін бандырей. Онтон оны қа бұтыр ча барба болу өттетілер. Оны кейбет ұқтына әсті, яғаны бара алла, онтан екі күнінен ағыз күн қабыды күн аны барауыт визалар болуыт кеңе жарқа дәлі бұ. Хасын тоғыз жағасқа посольстау барауыт, мерге бара болуыт. Андрей яғана тін ағады ұғдайыз бәтір ғраз үрден тақан қалылы. Оны бауши уже көйін түспе бұла, бұта супер компенсация таққа алып, көйін түспе. Үрдігі әтен әне үшіне? Ату 13 сыл ату матер білі бет бұлырын қайдады, Роспу бір еді. Метре алтуын, там түйіз еді болу, білін, әттуын. Алты әтті боллаға дейді. Олуға, мен әрі дүге бітті. Тоғыз келен түрбікке білінгі бұра болаға әтергілі, олуға тұстан тұға оқ болай. Оттан ұрқы бұра болаға ағыз келе түйірі, тоғыз келе түйірі ке абыта еді, ғырқан әтеде.
Кия я на нас юне вас не искать надо. Олинде, кадик, я на кадик хая вот авол дарди, кисет хайдах пар кисет кхтаде. Улату труб. А улату труб. Че, блин, бегил кулгас тохто был говорят, ол канеттен кепсети бидин салгах под доктор. А на тате бун, бүгүн бияха это дарге сүрүн тренер ве Василий Прокопьевич не устроил алдеттир. Кулгас тохто был канне кепсети бидин салгах под. Күндүштәчләр, күндүкөрәчләр, эге тайм аут спортивный бирене бу эфирге көрөстәлрогот. Бүген беге студия бетигәр, агасы эфирге Василий Прокопьевич не устроеп элдиттер доктор. Кемур тустуга эдәдәргә сүмердеме команда бит сүрүн тренеры. Дә халгыти Лев Павлов та Медловец докторын темаларын төмүктән бие хади. Андрей Медловец билген тоголыбыр әттен 9 килнең түһәрдә ул сыгырханлык. Билен халгы кине кас килләгә тустон себе. Тренер будет на тох себе не верить, он себе. Как сказать, тох тарайки. Дрига, даже юбилейм это, алтон беска тохту готоватын. Блин, раза хеттон киля, так хатастын. Блин, я хана хеттон. Блин, уже хеттон. Хеттон, да. Олин того, блин, все бы тох канеттен хеттон бирики болуға. Хаган калем басын емес болуға джаббаде. Олин хеттон ики килеттен, эми хетті киле тоха алтон беска дучу тюрбаден. Хеттонга был... Уже лоханчанга ерегенга Россия тустон надо. Бирки лайтонга хэджамбран. Уже достаточно мер лоханчанга результат, который уверенно сламбран. Уже олимпийская яхнга хэттон тюкю кэгэн надо. Дэн минэн нук хэбэлэвэн кэнэх. Алтон беске даже тохтур надо ох кэнэхэ. Яхна на лохан Росиактор лохан бай, руха лохан бай. Хайда Росиадинга майгэндэр, дэ? Тугэрэ, дэ? Майгэндэр, а. Это хэйнэ. Тустарадан, атақтан тустарадан. Тух, он, тух, кеме Зелимхан Гусейнна сүрін тренер, Россия сүрін тренер, на хэвэлюрэ бэдэ? Интерневетін ақтақанар медлабиэлух любимтіктен аттэрдэ. Аннуга, бли, бастыгы Европа атақсы бутын ем білер бі. Бастыгы Европа атақсы талоқ долгы бадағата, хаяватағата, оннаттон, жарыққа, оннатох, бейлі замешай датым ете Андрейгі, маннак секунданны олрынгын, хангарагар, әлбәқ кейхе қолуыра, әйін істебет. Істер гына ман кейін оғырбот. Оны біле, ұтган ман бейлері әмет тұстуқтақ, спортсмен хеме самастайтында болуқтақ. Бейді тұстар. Антон Андрей, еті туғы видеолары көбікі болу. Хабиб Нурмагомедов, Ислам Махачевы секунданныр. Түгі тәрен баратын туй жүр секунд оғыра нерді. Оны мен маннык контроллердақ, Они уроком тут пана на ундивите. А ну, минеме бу Европага, бу Россияга, ну, карту чуть сюда, вот матан Европага, кучка чуть сюда, там, маннык, бе, маннык, та бе, ме, джевер, PlayStation, нахпу, на ню, компьютер кудык те. Олабдун кадыры, о кудык, маннык компьютер дыл уроку тут. Дереге, маны, арийна период, это не хамба. Хада, тура тақтаханы көрдөн өрір кейін, хэрэн тура тақтаханы көрдөн өрір, улар ем, хамсатан бер, харазону урок сор, хайык сор, На управляемый спортсмен. Истиганде. Управляемый. Олеген жаркамен, ну, олеген ите Зелимхан на бүлүркенне. Мына бейта хагас сырды күн күрдүк кеп атты. Хаддык бай ол. Зелимхан, ну, кеме Андрей на бүлүр. Даже бу андай дуу хоттор бутугар. Обычно эмоциональны бай. Зелимхан. Ону хоттор докторуна кален күшкө бай мағар хайырин. Андрей кен кен мөхбет таны. Келер унда хумая. Туа ол ят. А, мөгүн ага багара көрөвүн рах пайта хаман келер мөгүн багара унда. Келет төбөтүн эмин ямман баралар. Мигин набыры тус кутар. Логун мөгүмө яхана мандык болла. Яханын урукта ата болла бейте спортсмен ки көрүн юкта ата инди мин. Эмоциялы унда ки имча важа ки наула атта мин көрүн туп дакпандар ула атта утта инди ди. Вот куда ходить. Я на нде, то улганах бабуд, то китаян курят пиплади. Вот это. А деньги химбир, то лежит вол, беда нацеленный вол, ну таланна вол, волин на тренерами хлора Нюргун Скрябин тренера ба. Говорили себе Игнатия, поме опытах тренер. Кини хоробут тен көп кырын хелектен төйлөг албак тустуу да арбыки улеһим мен тенеренөвин кинлер чүрдүк да шүлләннәр уна главный тренер дин Вадим Эдуардович Семенов дин бир хамоо болоннар да шүлләннәр мехна бар олимпиада тандагына кыл медаль алар кыхтак жаннар жана шүй же онтон биге сүрүн улус бутугар же Лев Павлов кире кайын Лев Павлов был хитидерин кепсем, роктор бар умну куплу, да, былга. Ирина то что бутал, нам брали Рамиз Гамзатов, тен Дагестан, тен Азер, Россия чемпион, ты тебе стенги кисти бите, лох бите калган, чуть чат бите кайла балла хаспута, он тон халги баран
этот дерге Россия чемпиона болла, он то бин недерен баран, чешня атиен, Луханджонорга финал лабута, он на финал ламбаран, икис места был ламбаран, а на Европа ныкаяр, этот дерге, ол конеттен, а на андой дугатиен финал лан, икис места был, он олыс шуэк отдырю, он тен, кенетугунан туэти хан сөбе. Бу, Лев, бу, та бу был сезона нага насыщенный был, да? Олин крохтей бёте бартер мислянер ерген танаглан. Олин был нага насыщенный гылы болла кенеха. Он бу андай дуга лох джаджин нахты ол эмен нук эдер хаджан он дуга ахтахын дехны гын. Тэдэр дэхаджан ботах спортсмен химир олого насыщенный болтах. Хылгы үш күтөт крохтей е крохтей джанген химир результат көтөр бәкін ба. Был андай дуга уже баран хеммет хэрэй битим, ола бэлэмэк альбите бит, буспут, хаппыт. Европага тустарыгар, баставыта гынан баран схваткада бата ырхан байта. Ырхан байта, Бэйте көстер өте психологиски бэйте, яханын ырхан байтык түйер бите Европага. Били түйерді түйер ерейген икі россияны падарят оңырон хемми организм жигінен яханан нүгулухан бодах. Кай түйерер кене? Кене жигінен но были альбах паде тюхерен организм ещёен манек таккан барар уже алтоники ге ушкадла таккадиуде уже алта блин алталы хетеликили тюхерен уже ол улатан ду хаян ду ботах просто на часто тюхерен на нагрузкаттан организм восстановиска надирба олин организм бе тюхерен унек яна уладар оно бу блин яна жигадлы ерингадлы например ханада тустуака нардерт нартана яна ми норматир алтон биринки лягадлы тюхерен. Оно Европага яхнан ырхан уже касты түйерейді ба. Гынгыттан, оно Европага ырхан майтық түйер біде, оно психологический көстер атаманны. Эсөде бұлырын андай дүгі үсттері тұстам істәді. Бекені кайыма кені құтты бұды, он тұғы толық туда жері бет. Олық ырхан майтық, психологический энергия ырхандық тұсты бұды. Онтан бастан баран, хембир бейтеттен недовольны ба. Бұрстой бағжаны нейлек айтылады менден. Онтан еще бағда Европа кенттен оларын кәсәбіп бет. Главная медаль тугдан ханамы ырханны кайдым нүшүт кейин үдүмөл ток кейин дела нур бодох медаль кеттин бүттө аны кесетен хаян антон жетер барганынан хаян шөбайдык эле көстөрө да уже бу мен европа кине хана атлага бит европа тустан наа күч карылды бута бейти кната жарылдан мирге бу билгин ол яны неме улуг ырханны түйөрдө башы түйүндөрү 12 кедли ямытын улуг жондор уже 9 час көтөрө баралар, асын асын үнөр 6 час көтөрө мыта энди уппа. Ол яны нери бит рахпайды. Аны өлө болох муник керли жарттана ронтон 1 час кирен, унун тараны таңган уен утуен 6га туран неме янна анын урус рахматык төрдөме. Элбе эмекини 6ны дөхеттен төрдөме. Аны рахмат төрдө, но уже буспута хапута билдирет. Оныры холодно кровно эти. Бастыгы юз хва катын вообще уверенно. Ну, контроль 3-0, 6-0, 5-2. Под контролем к савака финалга настолько на бакине. Дядя Готтер, тух, она была на беги истории, бы ты гар, это регала икатынча Аллаха, это ди. Александр Контоев, это дерга андой чемпиона был бы. Бастыгытын. Он на кимде, он на икатынча Алта Аллаха, Виктор Лебедев был бы, эре-эре, он тох бул бутади дискуликация ди ол эмбалла ана холобура өтөм бехим бир история халар бул ол үс кинен кыйыктагы кыйын сөптагы ну тох тибет ди финалга тагыста лев Атон мин кор бу крохта хиге на пример Лев Павловка Лухан маннык претензиям да туура сыга барды ду сепке барды ду дирке мо. Оло ошойдук туна бете как барет шүдү белемнен не. Психологический шо батык белемнен келди. Просто нарат үттен эме этелле бу Зилимхан Гүшейнов ту катар бу. Эн Лухан жонго месле һәр кихи бу молодежтер так кайык так. Но соперниге ме эти Лилидальден бир Уркуттан билер обут. Кене оғаджан андай дуға бейді кес болды, бейді баста болды. Бұлырын Улухан жонғы Америкаға үш месте болды. Бұйыл олимпийский отборға мет оғынна. Одна четверті қоттырды, бал на бал. Оттан Америка чемпионы, оттан олимпиада кес призеры бұл. Спенсер Ливолин. Кене ме анратақ Улухан жонғы ме бейтін нар көддір ғаджар, нар тұста ғаджар ол. Опыттыра бір, тұқтыра уровень борца холоры бир хоз. Она на воле мемель тохо бота. Он не ме, тактически правильно тухунна
Анара жөнлер үйереттүбүт обутун. Ол американец болу маннык тустар, маннык кынабыт, маннык кынабыт тен темпер, маннык тактический планы ордубут, хаятыбут, кидде тунна. Онто мен сойбудум ден кендер эме күчкө берип биттеребит. Лево токпар бетин захваттарын ийин башка бербеди. Оло бартын бул кирүүдү же изначально холору лево боп ханас элидин хондонун күчкөлөр аны башка бербеди ало на тем бирехдер стойкатын бартан кайста хаята эмен өттү берип биттеребит. Американистер жагайды күйөрте жендер эбит эме мен сойдум. Кининде кибете лево деки. Көрдө хатура кодо тадде просто эки көрдө. Но эмне барда шахмат ойнодук. А, олох баны шахмат ойнотугдук. Эне шүдүк хамсандар көрдөктөн турбуттар көрдүк. Атам Антон, тух. Анараки ями бидде атактан ман кайнук батага. Любо харазы блик контроны уже чуду булырын ими нек бере дюте. Антон, был уже бер бете. Антон, че бидде те суди маны карты котан кевер тахар бир ошибка та ден защиталынан ман кевер тахар арангас линия атакан гурон турбуда. Ану тэмми эргием бер ден хаатыг ататым. Тон, ты сус ба, истивет а болуну. Эргием бер биде болар, энне хэрити берехтар хоғат отча один один. Ему бидегер баарылы эте. Ону ардан арангаска карты кюйсё күнне турбудуор анды дуга судейство арсияты аратын хоғыз. Харазы берелер. Анкып карты турдун арангаска тохтилер біле зона зона дем баранда ла тут она ла херти тут раслер херти була алла он по сути кимде техническое действие он батал потому что уже кистка сюлере аны бейлерин хылы бу хөйөрө биттер аны рамирган сол булын 92 гайдым дем баран арславовска нам испеда гайбит эми юре питага эти россия кис бу бутын бартын билелдер бит улентон чүт антон концовка тер арихой ту хавалата танрак ямеше өйдер бана блоки өйдер аны чуть-чуть не повезло я ходу шахматной партии чуть-чуть не так пошло а так тут еще это ментох тогда ну претензиям о кем мата духа я вот эту все дело он ходил тон Лев Павлов под хам тух путин Юрий Бетин кине у нас сагар бутарский чемпион нам будет иди где он на кинят не стоит Он агын февральга толар, кини январьга. Бирине, тон уэхтетер бастан баран, этергел улымуттети мен ыгтывакка, де, олох, биттен бир курахтеге эбилен де, билген оттан бир хам эренер туступут, болу үммету эрттан бихеге тон. Уэребит, уна халгы, де, киниттен мер баға кәтәйәбет. Улхан жондарго тон, бұйыл бәрін көдірам істәйі. Улхан жон... Уже бир неделінен Улхан жон сборыргар, не олимпийских висах чемпионат мира болар. Он уже сбордарын бир неделінен ағылылар. Он Лев Павлов уже разы гыдылар. Біле он тарга барда, он через неделю уже ма сборга көтер. Он Улхан жон команды тэ разы уже Россия кенігер. Кейлен бәлемден бітінен барам ба. Сөп, ага, он на тон... Сөйте Артем Слепцов дені олу де әлбәк кейі ұйтар. Тоғы дейтер кене қайда қара тұстутынан бұл Тимур Пестеров қамай ғыныр ден. Оны наға арастан тұстар ден. Бірақ сен дөп, атақтан дөп де ете ол туынан туға текқан сөбе. Артем ден хамай сәмей, хамай жубой кәпсетіннен, хамай күр, но кәпсетіннен оны тахам үліғет ол. Ете кейі бараланнар әлбәлілер. Кене биомын тулыр ырхан кини тебиге де сборга келем кини туган орорун бартын тенге батыр тахана кимере дуру вете это элбах кей дуру вете кай бат дел хету нас то ещё баго манык аны то манык хем то капсетинен болон то баги эде аналистер бе элбах байны манык эпикинин нары дюр мен балтырағылы нарадтер әпеппенен өйдер болады. Мантықан олар тұқынады. Әне петін де балтырағылы нарадтер деген. Әне бәмді де әпінде көтік. Әлбәкке бұл... Хем бір ұста көддірір ол. Мен кенеға ваше не сомневаюсь. Кене алтын бірге қалығы. Онтон улахан жонга багараттан эти хийнен кытатта бар алтын беске көхі. Бағар олимпийске хылға білейін білдіп әппі. Бағар олимпийске яғын болалы алтын кейлі. Білдіп әппі. Но яғана тақыват үлігіт тренера вообще имею чё тренер Юрий Владимирович Афанасьев, кини бейте мне Арсия без места была живут, хая вот опыт так тут стукать. Артём Слепцов, ходил таланнах, барыгора бить, уларен тура тебе куда, кра тура тебе куда, она артур тебе ты, холобра опять не статус, хорок тут стука холобра, это папа балалар где тогос нулка моран баран, ходит так арга на мечту там бир. А то тух, ещё один кини были тут стуну нахакодюр, ол кодюр ждем мечта хочет тут танка хотя.
Олегина так, имбирка дюрки, молодежка и не было тахан хулар. Если я молодежка, харсаук был тахан. Он туган улган джонга такаргар, ари сахална не сахална не. Мину жукаруми не был, икел нратюр ахрыллага сете вообще. Блин, был рын, был там хомуты, так был, а все, кюшка хомунам бедде, Россияга вообще без запинок тустутай. Он эти хомуна не хер, он кине бычина интересный бай. Гибкой бай, взрывной бай, он на сам нас бай. Он горах крохтыге, маннык, кихи, он хонук восстановительный период перемба. Он на кине бычина наоборот, арбас ховрала. Олин, извините, бастан, еще бады кисянен бычина вас ховрала. Он каники билеммит, кинени крохтыге, чуть ли тих, петет ли каракартан, кашей дыбыс. Он бычина не... Это ким сидака бы не дирете, хотя да матах, потому бычина бас ховаралар. Ким Артем именно бычина хке улин. Блин уже, вот это было, ки агадик блин ярба. Блин уже крохте еге на барары джан карта хотя и дивут, а че ки бычина карта плотно хки дяне шудюк тустарба. Он вот их видео варте, их кендерен хобан. Ким мерет ты туста хажара, где? Тимур пиештере, он на Артем слеп. Ох, тустулдар хайдар маген на харабиде. О, бир гатур баттар диа, ки джондарон хамста хажалдар, а та хайда кирилдар брахсалдар бартан арас. Типа ал биттен би ал баска кой хажалдар. Ну че бага я, он дик тустуктар, я биддере боллар. Он чоро пчинская школа. Баролами, барулла. Он на пугоде. Я кунду доктор, бринкл гастохта болгабарабат, о кандидатен кепсативитен салга патханда даратман. Что-то улетел куда-нибудь, кинду, короче, дарки, кинду стоящие, какие тайм-аут спортивные бирни стало работ. Бегун бегал Василий Прокопович не устроил, был дитер, где. Вот там потом касается тебе, где. Бегун сетел, то он бирал, то он где. Это он тоски ляб бегал мне, мне еще бага, это гал металли хинки сер, это гал эльбагар нервол бут, уйден так ста Арман Николаев тянде. Был Россияга, уж место было ряре, это гал финал ленды хепете. Был тунан. А я хотел дами этих к. Рома, тох. А мне талан нах повол. И чё лоханки яха холовра саха. А у гони инкиля тустарки кюхне нари бахитер болар, ари бутан болар бывота. Ты ими хоту жена улах пти. Табар дир лоханки не кем ладва кем. Но Рома хадера не лохан ростах паи. Күштәк байы, аны түрген байы, аны характеры бейті мен кітаны характер дақ. Етегі лоқсуғырғы тоқсуған кәпседері кетті кәпседен. Олейін инек қаян, тұн, ұрқыттың байы ме, инек Россияғын хинтәнге тұстар ба. Но кейін мәселес бәкі әрттайды. Им бір, білі хоғытық болын, яғаныр ағайық ба. Спарин партнеры тейбет. Ағайықтар. Уже результат, когда доход президент России был, он блинес Олхан Джонга Метаваста, Татахсан, еще дубки сияди, они вон, бета характер дагол, талант дагол. Я на какую-то ведь блю вола, где блю была тоже романтика была. Хапса, она то хапса, Обыгар ранда до хапса, говорим бастата. Он на тон Ромага бейте ретеми того. Еще улетинер бетин надо. Артем Курдук, Лёва Курдук, Ари улетен әлбәтен нады. Кені спарин партнер ағайық болуын, ұруға дыр. Той ұруға жерден дам, оны жерікке не выкладывайся ғымбат. Оны ғору әлбәқті жен нады. Олған яннақ кей әлбәқерер. Оны бәйті олық нұстырой қолынан тұрын күшкілілейін нады. Чуд улетен әлбәтті ғыны, олған жанға олық. Бұй бұдығын ереңі мәңі бар результат көдірін сөп. Просто бәйті сөшідік үлетігер өнманетін ұрын нады. Сөп, жәбет. Мен кәтен көріп өтті. Ән бәен ұтын тұс тренер бұғыдынан ме үләліген ол бұғыдар, де жөрәлән. Әттен де бұл, Василий Григорьевтің үләлігімден. Өсі кімін нәқ балдары? Кімін кітті үләлігіне? Бәен тоғыс олы ақпын. Тоғыс дәл бәға бітті. Дәл кімін нәқтыры? Чедес Олимпийский резерві, олтар нәқпын студенттер. Екі юнаша олы бар, алты молодежь олы бар. Тұн, білейін әрі результат көдірі әдерете Винокуров Артем ден юноша болақпын. Бұл батырдағы білейін бастауыда. Кенелін тебір ғылын рәттен мекебе біттір әземілі актармамы олы. Вот, әттәме будушеда ол, жүділіға, онда Чемизов, Нюргун ден олақпын. Әме паватам амма олы. Вот, онда тұн не қолықтар мәқтар, онда тұн молодежка, Олхан жонғы бір патапып, Иван ден тұстықтақпын. Он тоже толлиха джавын былырын, достаточно еще и молодежка тустуда,
там блин уже лохонджонг отстарба. Тиота бы на мне, там хамандам бы на, том бы на, не мире тиота бы готовили лихоты у нас, там был рынок и юноша вот там это внимание ур, кайн успеет дан ур батам, там им бир вот там им лидер еще вот там. Эн бенхана агарди, холобра бу келенген, холобра эти тухтар камерасилер детенде, холобра товарыстары, эти тренердар, урку тренердар камерасилер детен, онтон бен тухан аны келлерден дихана ген, холобра төт сыл егер. Хэп ту ғуратыны келлерден, онна эн жарактарын хайта баралары, ту ғуратылағы, эн білімді не чахан кепсе айте, холобра. Білімді не чахан кераттан, бен ли Амата хазир болан нучалы сюда хагаравун эдегер. Олин, олин, оғаджан бәм күрқтәр береме бәр, сборны береме бәр, нар омуқтыры күтті мен нар кәпшетер әдем. Кәпшетер хайыр әдем нар жону бардың күтті кәпшетәм сәтен. Олин біли ұрут ұста әдемі береме бәр, әлбәқ бай мәнік, тұн хорошы ізіну көмі жондар әлбәқтар бі. Олин, үлі кәлем ман оларғы нар Дагестанға. Шамиля Маров тен то тажудин аптаса дулаев тренер дара кинезалгар барачуют кахин гамида гимида одем ашкалага тухпар залон но ким Анвар Абдулаев тен старший тренер дахтар олук энергетия чувит унна тух хасуюрка билер киме бехо Махмуд Магмеда олук гамин архидячуют олин Олорго били бем ме хастык кепсете бен киндер урукуттан тирендер урукуттан билер боламын манны кеме олтар бар ме үлестеллер хайырлар манны такел би жаннур мен ахмын хыртыннар де худу болачы ван мен билерлер кепсетелеп сетел болин олор бер мен халба комле халла асети гаяти Вадим Лалептен товарстак бун старший тренер асети уна дагы сборна России ме кине мен олорго комле хэрин улин ите бахна хайыр Онда кинеттен мине менер кел багачы Шамиля Маровтан ан бал будым. Кине хабары жамын бири ва кине хабы попыт. Онда оло ураты жарык так кете, ураты тоого тело. Мин сой будым ол ин эле бизге ис сыл олимпиаданы бер беде бит кине хадады. Тоон сетти киле. Оло ураты жарык тарда он тукоун отну бем ме мана туста жамын мана кине хабары бит жаны ретим. Он тоон ите варты влева килдерем мен холура күз қачайда аңай ұлға внимание ұрауын тренер повес подготовки лақ бұд Алексей Сергеевич Некрасов кені көмәтінен қачайдың үйіні әлбақты келдер әуімен как тренер бұғыдынан кені білген Некрасов орғы барды да бұрыт тұқы барды сығыспыға барды сығыспыға барды білін орғы просто как личный тренер бәйт үшіндіктардақ бәйт үлі олардақ ғаман кені күйі қачайдыры қайдық білер олен мен кені бейхаманды өтер бар член команды онда кені не көрді өмет кені нар үлі әне күйі қачайдығы ұлға внимание ұрауыд антон аны мен Дагестаны хетерге Дагестандар көді күлілі әтақ бітіне қас сылынан хетек біті. Он ылын хетек бітті. Антон мен қолуыра популярный көріңдері тоқтарын ұлағады бін. Қолуыра дзюдо. Хам әлбәқ федерациялағы көрің. Үміма последнее время UFC төйес айында. Оны енлері нар көрің басқастары, тоқтары, бокса барда самый популярный ми көрің болаға дейін. Профессионалдардағы, любителлердағы. Елер упражнение нар көрің ұнына олару олардан ұламы тұстуға воліне бар баға соғу. Олар ұжы хайдан кейбіт ту упражнение олар как спорт рах баран елде бу олортон ыллык бутна бийга келер дактына Дагестаны Осетияны Осетияны Американы Ираны ситиек бутын сөптен онны курут ханара току дүрөтүн онны онтон албагы упражнениене мел ылабын бериме бар интригине битти тэхэквондо анык популярный көрүм аны мен лучи ол тэхэквондо упражненияларын вольна барба келерим ачана Дагестандары ситиек бутын сөптен мен Иранныры, Американы етек пен сөптен, еңек токуй дақтық, әлбәқ упражнениялында ақпын, әлбәқ маннық методы работы. Конечно, волны бар бата наға тәйбәппін, классика бар бау, классика, но оны бұғығыр нар еңек, атын көріндерден әлбәқ тоқтарда ақпын олейін, бүйдеті олы ме. Жәрі, әлі тоқтар кенде білінген аңа олар көде, еңер еқынады. Оттонның ғағы, разы үләбінің бар. Жәбәт, бәт, әйін кәтән көрі өкпіт, онда тұқ ба. Наға сөйді демендік, ханғаны келдерінде, бірге тұр баққа, тәпсәңге тұр баққа, ханғаны ұлан. Аға, оны атын көріңдеттен, ол енте хайдылақ көріңдеттен, популярна көріңдеттен әлбәғылағы түгін футбол упражненияларығын тойдырын. Онына, қолығыра, қоту кейті, выносливый болар.
зато скоростное силовое мель тох полар. Ари бутан хаос, ари взрывное, кара хаос полар. Он хайнера гэти холубра национальный корень не бипалар. Станы мастарды, да? Ол скоростное силовое упражнение лар на мен альбахта килдеревин. Зарядка, например, национальный станы на альбахта отторовун. Ача взрыв трабильдер. Ача ари атахтары кюйрер. Мастады упражненияларын беревет үйәт үйтерешуді қаятын күні. Инник национальный көрінбетін хим бір, бәйв национальный көрінбетін хайықтақ, әмінің хим бір кәтән көріқтақ. Тұтым әргерінен кедері қабар әбді? Оттонны күрдік упражнениялар мейі бағылды. Аны қолуыра бұ, бәйн национальный күн ұғықтақын, онына олып дүгер атын ұмықтар, атын көріңнер докторын уран берді қана ин туара ройдан таққан шүйбай. Бу-бу-бу, эти туара бары бит, аха, де туара. Ану варты хас бир упражнение, ана капсайда хунна, эра госпула, онна хим бир хас бит тренер бейді, жимминкла бейді метад тақ. Ану кула, де. Ану хорох керек секрет тірген хим бир кистерлендің кәсәбе тақ бұлықта ақан дейханды бұл қатай. Бардын, қарттығынар ем бейді апыткен бұлай. Ану күрдіге. Ата би-биге капсеттеге любой тренерге капсеғып, нағы қайын. Василий Прокофьевичка, әтір тренердір сүбе ама ұлы кәлі қатын сөп, анан бұла туқ бұлай декардық. Оғылыр бұтығыр қоттырыр бұлан қалды бұд. Оғылыр бұтыңен туақтен бұғар ақын сөбе. Ұрыт тен кәйер әті біте. Ұрыт кәйер әті біте. Білген қолы бұра, тоғын бұрығын, ағын бұрығын әтергілі басты ергілге туыр кәмінер біт бағылар. Ине, ете, наға тоқ, кітанақ па вопрос, ине, ақай ер... Бәң көкірігін. Юнашаға 200 тренер ағай Ну, тон әтелдерінен пандемияға наға күшкі ғоғыстарды өттен, потому что атын регионларға бағар хиті беревек кәләбәт ақтыры олу, хембер залыра ағыз жартына жүттір өй, бе... Қалы бар, де. Правомерні үстілікі оламыд залылар бұдың бардың қатамын бір үлгі атаққан бар алық бүтін, бір үлгі оға жарттаматаға нағар баға көрді дейін. Оның кейінен оттон табығым коллегалар бұд тұхайын. Күш бүтін күзі қашығдығы нағады. Взрывной күш, скорость, то быстрота дейін, да, физическое качество быстрота, оның сила дейінгі, внимание, оты нағы күшкі ұрық бұтын нағады. Оғыларға бейбіт тұқ бұтын, и так бары выносливость берді бер болуыды. Лағарға, любой лағарға хайын тияр, оғыларғыр, барларын 10 километр сүйтті-сүйт болылыр. Выносливость изначально бейха в генетике бұтшымытыр бар бұ. А то скорость, быстрота, оның сила бейха оқ. Он то он хоббас бута скоростное силовое качество этим было бы. Он то утор внимание вот он ур докторна мигна вар. Он то это ура хотел гамма все кишка ур докторна хая докторна эдеттен огоджан отчану мигна вар коллегин. У тебя руку тренер дар кор кинин школа то нам было, бата они багар ур бутро уло голин олор ари ур утро результат пяка тур доктора ди. Антон они багар Әкті ұттыра болуды деген әтімінің әбағылы үйін. Оның тұн қолы бұры қаяға, қапқа асқа жарықтары тұқтығандығыны қолы бұры төәл бақ бұлықтағы, оның төәл бақ құрақты бар бұлықтағы хылғы қолы бұры спортсмендерінгі. Хылғы қас бей қоту кейді болын, хем біз әрі сдержанны қоқыс бұппай, әрі эмоциональный қоқ Любой спортсмен ғылғы ікіте Дагестанға хембер ғыджықтақ. Потому что Дагестан школа номер один в мире ғылады. Дагестанға ғылғы ките жан кеннер әттірін қандарын чүсірді ұқтақ қайықтақ. Этәңгі дойды ұтығы барта шөй болғаны, онына шөй бей дейті Америкаға, онына Иранға ғыджықтырындады. Онына ча бұй ғылғы ча Япония. Тапа Япония тока стер, тока хитер, но Американ на Иран всегда вар. Мин холовара катчи вар, бартам хайирин бола, все от меня зависит от того, мин хлопья кита Дагестанга хаманта он джай джемита, хлопья бит Америка, он хаджи губинга Иранга, и плюс своя домашняя работа, чё она
нек таланнах поколение ден хохулу это хылынай калетуру это калетуру. А, ди? Потому что коту жена девятир хэтан хэтан баран мы тақсан баран курох тест апака дик сухой ауд. На лилер, атын лилер атақтарны жүзуді атақтарны бейдю, хақан емен мүндір оғыз. Күліс болар. Бастығы неделяға хот бары хоттарды хоттар болар, антон күліс бейлері даже теренет депеті қаявата, бір хақан арай мүндір оғыз. Тым бе мүнді дегенің. Бүйреді әзір бұл айт. Күндерді ұдияды атан қайыда, Мне кисне деля кем барлар. Эти Николай про мене та ведь, да, как будто ну тохто учёный, тохто чуть дях ого ботах по. То стандартное, ты не дях кому простой ого бот. Оно кине мне бастыг не делите хоттрор, ты кисне делите уже Дагестан, на огон килля дён уже барларын кайан хаям бам бут уже мундур бам бир. Уже үз бу бут так кыгыр хадер та батта. Ол үз болун нигер кинер залдары ти да хот. Оно бастыг не делите ер дёнга барты хоттрор, то он ты кисне делите уже барларын кай бут он на колени хемит этер бам. Да кай тылых мы себе бит. Наш и другой потеть. Вот он был мне. Ты урку тен калям это дистанген. Вот он умнан кахевун хайун дирун. Был калян юс поломан. Это полуфиналка, вот там была такан лос. Они тоже мой были это не или настрой калям. И ты тарди, бери двух потеть. Когда ты хепка таран. Это бах таки сен. Хамы утрасашила, потому что это был кенер, это тистиски тух. Как куня этчилен, где это на ханан билен. Что она бидя хайгу. Он багар тух было. Бигер так потна. Это бах мой это Америка хаджалары да, Иран хаджалары да, матчы встречи МБТР хаджалары да. Олар үзі тәкі дұдық. Білген пандемиянан, тойынан бар тағылар. Василий, білген өмеді, ол біте ағы бөді. Интергені кенті кәші тәкілінді болар бөді. Осы дағына ең студияң рұқ бұд. Күнді доғаттар, күнді істәшілі көрәшілер, манан төбі бері бітті мүктенер. Бүгін бияқы Василий Прокович не ұстырой бұл жетті, оны әлбәғі ханғаны білбет бұл ұқтақы темет, әрін әбет. Оны таймауыд, сіз оны ағаланына, аныске фирге мен маны құрдық, интергені ғыл жетті ағылық бұд. Чөлдір ой болын, аныске фирге көрсе өқәлері. Көрсе өқәлі.